Республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ эфиры информацион равдыст студи Гукаты Ирина ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скъоладзаутӕн республикӕйы дарддӕр аразынц ӕмӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнынц скъолатӕ. Дыууӕ азмӕ рацарӕзты руаджы ахуырадон уагдӕтты фӕзынд уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Ӕмдзӕвгӕйы мӕхи куыд раргом кӕнын, мӕ хъуыдытӕ адӕмӕн куыд равдисын, афтӕ сӕ мӕ бон нӕ уаид зӕгъын. Йе сфӕлдыстадӕй архайы ирон ӕвзаджы рӕзтыл Бестауты Алана поэзи кӕны ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ сси Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат ӕрыгон курдиаты тыххӕй нӕ равдысты. Ирон литературӕ олимпиадӕйы стӕн уӕлахиздзау. Цӕмӕ дзы архайын, уый куы зӕгъон, уӕд тынг бирӕ уарзын нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ литературӕ. Хъӕздыг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хорз цӕттӕдзинад, стӕй ӕнӕмӕнг мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы олимпиадӕйы республикон къӕпхӕн райдыдта Дзӕуджыхъӕуы цымыдисаг ерысы тыххӕй радзурдзыстӕм. Нӕ республикӕйы скъолаты дыууӕ азмӕ фӕзындзӕн 3405 ног бынаты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Мӕздӕджы районы Черноярская станицӕйы 200 бынатӕн скъола ныридӕгӕн у цӕттӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ма мебель цух у, фӕлӕ уыдон дӕр дзы ӕрбаласдзысты. Уӕдӕ дзы спортивон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ аразынӕн залтӕ дӕр ис, стӕй нырыккон хӕрӕндон. Ныр сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц иу фӕлтӕрӕй. Арӕзт ма ӕрцӕуынц ноджыдӕр ӕртӕ скъолайы, дыууӕ Беслӕны ӕмӕ иу Дзӕуджыхъӕуы. Уыдоны уыдзӕн 505 бынаты, иннӕ скъола та 500 бынатӕн фӕзындзӕн Хъызлары. Паддзахадон программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-мӕ гӕсгӕ Бруты фӕзындзӕн 200 бынатӕн скъола. Дзӕуджыхъӕуы Магкаты Зурабы номыл ӕмӕ Владивостокская уынгты ацы аз райдайдзысты аразын 505 ӕмӕ 1100 бынатӕн скъолатӕ. Ноджы ма дыууӕ азмӕ сцалцӕг кӕндзысты 66 ахуырадон уагдоны. Ууыл бахардз кӕнынмӕ хъавынц 4 миллиард сомы. Уымӕй уӕлдай ма бындурон цалцӕг кӕнинаг сты 70 скъолайы. Хъӕуы сыл схардз кӕнын 4,5 миллиард сомы. Ацы куыстытӕн снысан кодтой 2024-2025 азтӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд скъоладзауты ныййарджытимӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм хуыздӕр кӕсой ӕмӕ сӕ алыхуызон ӕнӕзакъон иугӕндты идеологийы фӕдыл цӕуын ма уадзой. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла, ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг пъӕлицӕйы хайады разамонӕг Агънаты Уырызмӕг. Дзырдтой, ӕрӕджы барадхъахъхъӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕсгай ӕрыгон адӕймӕгты кӕй баурӕдтой, ууыл. Рӕзгӕ фӕлтӕр фӕцалх мӕнг идеологийыл. Сӕ хъуыдытӕ сын сзыгъуыммӕ кодтой социалон хызты. Цалдӕр бонмӕ иугонды сыфыл йӕхи чи бафтыдта, уыдон ӕгас Уӕрӕсейы баисты мингӕйттӕ. Се хсӕн разындысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕм сидынц уынгтӕм рацӕуынмӕ ӕмӕ барадхалӕн митӕ кӕнынмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй уыцы худинаджы ми ма руадзыны хӕсы фылдӕр бӕрнондзинад ис ныййарджыты къухы. Афтӕмӕй сӕм куы кӕса ӕмӕ сӕ сывӕллонӕй хуыздӕр нӕй ӕмӕ ахӕм митӕ никуы ракӕндзӕн, уӕддӕр ын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕуы йӕ телефон сгарын, цӕмӕй дзы цӕмӕ кӕсы, уый фенын. Хъуамӕ йын зоной йӕ хӕлӕртты, стӕй цавӕр ӕхсӕнадтӕм здахы йе ргом социалон хызты, уый дӕр. Ныййарджыты хъӕуы ӕргомӕй дзурын сӕ сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй сын бамбарын кӕной ахӕм ӕнӕсӕрфат миты фӕстиуджытӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй иу хатт фӕцудгӕйӕ рӕстуд цардмӕ раздӕхын зын вӕййы. Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды размӕ ма ацы фарсты фӕдыл уыдис сӕрмагонд ӕмбырд. Сӕ ныхасы сӕр уыдонӕн дӕр уыд фӕсивӕды ӕнӕрхъуыды митӕй бахизыныл кусын. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы разамынды ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Театрты райрӕзт ӕмӕ артисттимӕ ӕмгуыстадыл кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиалы ӕрыгон оперон зарӕггӕнджыты академийы Дыгурон паддзахадон драмон театры аивадон разамонӕг Гергиты Ларисӕ. Ӕмбырды ма архайдта оперӕ ӕмӕ балеты театры ӕххӕстгӕнӕг директор Гӕлӕуты Анатолий. Гергиты Ларисӕ радзырдта ныртӕккӕйы ӕмӕ фидӕны культурон проектты тыххӕй. Премьер Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕйӕн загъта бузныг Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон райрӕзт ӕмӕ культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый фӕдыл. Фӕнысан кодта, дыууӕ театры дӕр сты республикӕйы ахсджиагдӕр культурон бынтӕ. Мариинаг театр суазӕг кӕны дунейон ӕмвӕзадыл артистты. Уый у ахсджиаг хъуыддаг регионӕн, загъта Дзанайты Барис. Туркмӕ цӕуӕг хӕдтулгӕтӕ ма фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ арӕнты сӕрты хиздзысты мӕйы дӕргъы. Республикӕйы ахӕм фӕтк снысан кодтой сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Зӕххӕнкъуысты рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн гуманитарон ӕххуыс ласӕг рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕты рады лӕууынц хицӕнӕй. Фӕндаггон змӕлды центры сайты шофыртӕн сӕ бон у уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм информацион ӕххуысы руаджы фӕндӕгтыл къаддӕр рӕстӕг хардз кӕнынц. Ныртӕккӕ регистрацийы ис 2000 хӕдтулгӕйы, бон та арӕны сӕрты ахизы 500 хӕдтулгӕйы бӕрц. Зеленый коридор это хорошо, это помогает это мне тоже. Чем именно? Сейчас это быстро это едем, это дорога это тоже это помогает нормально. Водители, которые направляются в Турцию, они обращаются в пункты регистрации для постановления своего автотранспорта в электронную очередь. Зеленый коридор предусмотрен для того, чтобы гуманитарная помощь доставлялась быстрее, чтобы она не стояла в очереди. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ мобилизацимӕ чи бахауд, уыдоны бинонтӕн чи ӕххуыс кодта, уыцы бархионты схорзӕхджын кодтой хицауады хӕдзары. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй арфӕйы фыстӕджытӕ райстой Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы ӕмӕ политехникон техникумы, фӕндзӕм профессионалон училищейы, горӕты фыццӕгӕм ӕмӕ 46-ӕм скъолаты, стӕй Ӕрыдоны сывӕллӕтты фӕндзӕм рӕвдауӕндоны коллективтӕ. Уымӕй уӕлдай ма схорзӕхджын кодтой Хӕххон аграрон университеты, Уӕрӕсейы паддзахады цур финансон университеты филиалы ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпусы регионалон хайады студентты. Жизнь продолжается, борьба продолжается. Надеюсь, тот энтузиазм, который в вас присутствует, не будет иссякать до нашей полной победы, а победа, безусловно, будет за нами. Абон нын радтой арфӕйы гӕххӕттытӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у. Ӕнхъӕлмӕ дӕр ӕм нӕ кастыстӕм, фӕлӕ нӕм куы фӕдзырдтой, уӕд цы ӕнкъарӕнтӕ нӕм уыди, уыдон зын у зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ахӕм аргъ нын скӕндзысты нӕ куыстӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, стыр бузныг зӕгъӕм нӕ сӕргълӕууӕгӕн. Рахизфарсы районы 13 ӕрыгон бинонтӕн кадджын уавӕры радтой цӕрӕнбынат балхӕнынӕн сертификаттӕ. Ацы цаумӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты цалдӕр азы. Ӕххуысы мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц обеспечение жильем молодых семей сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Сертификаты ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц у иу милуан сомы. Программӕйы бацархайынӕн хъӕуы администрацийы рады слӕууын. Фарон Рахизфарсы районы сертификаттӕ райстой 19 ӕрыгон бинонтӕ. Ӕртӕ азы ӕнхъӕлмӕ кастӕн ацы программӕмӕ. Тагъд ӕрхӕццӕ и. Стыр бузныг нӕ хицауадӕн, нӕ сӕ кусджытӕн. Бузныг. Мы стали супругом в 2011 году на учет по программе «Молодая семья». Ну и получила только вот сейчас в 2023 году. Ну, планирую взять ипотеку. Нарты кадджытимӕ баст фӕрстытӕ Нартиадӕй афӕдз хынцгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы республикон къӕпхӕн. Скъоладзауты фӕнды иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ афтӕмӕй се скъолатӕ ӕмӕ сӕ районты кад бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ сисын. Интеллектуалон ерысӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Мурасты Дзерассӕ йӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварынмӕ Ӕрыдонӕй ссыд, ахуыр кӕны фыццӕгӕм скъолайы. Ирон ӕвзаджы уроктӕ йын ӕппӕтӕй уарзондӕр суанг райдиан кълӕсты систы, уӕдӕ фидӕны дӕсныйад дӕр равзӕрста. Фӕнды йӕ нӕ фыдӕлты хӕзна мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Олимпиадӕйы ма архайдта фарон дӕр. Ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы фыццаг хатт нӕ архайын. Уыцы аз дӕр ма архайдтон ӕмӕ ирон литературӕйы олимпиадӕйы сдӕн уӕлахиздзау. Цӕмӕ дзы архайын, уый куы зӕгъон, уӕд тынг бирӕ уарзын нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ литературӕ. Тыджыты Артур та у Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг. Фидӕны дохтыры суын фӕнд кӕны, фӕлӕ цыфӕнды дӕсныйад куы равзарай ӕмӕ дӕ суанг ӕндӕр бӕстӕм ацӕуын куы бахъӕуа, уӕддӕр мадӕлон ӕвзагыл зӕрдӕ ивӕн нӕй, зӕгъы лӕппу. Мӕ мадӕлон ӕвзаг тынг уарзын ӕмӕ бафӕндыди бацӕуынмӕ ныффыссынӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдтӕ зын не сты, куы зонай, уӕд ныффысдзынӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бирӕ чи уарзы, ахӕм фӕсивӕд ацы аз ӕрӕмбырд дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы ӕппӕт районты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Ацы аз Олимпиадӕ цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты бындурыл, ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕ. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕ фидӕны ӕрбакъахдзӕф кӕной ацы факультетмӕ, стӕй уӕд уый фӕстӕ суой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Олимпиадӕ ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуы республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Вӕййы дзы ӕртӕ къӕпхӕны скъолайы, муниципалон ӕмӕ республикон. Кӕронбӕттӕнмӕ рахизынц фарӕстӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Зонӕм ӕй иууылдӕр, ирон ӕвзагӕй фӕфыссынц, ирон мадӕлон кӕмӕн у ӕмӕ иронау хорз чи дзуры, хорз чи мбары, уыцы ахуырдзауты дӕр. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг мадӕлон кӕмӕн нӕу, уыдоны дӕр фӕфӕнды бавзарын сӕ тыхтӕ. Махӕн та нӕ хӕс у саразын уыдонӕн дӕр ӕппӕт уавӕртӕ, ӕмӕ сын абон уыцы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты. Хӕслӕвӕрдтӕ баст сты Нарты кадджытимӕ. Уый 2002 ӕртыккӕгӕм аз Нартиадӕйы азӕй кӕй ӕрцыд нысангонд, уый фӕдыл. Фӕсивӕд дзы сӕмбӕлдысты сабибонтӕй фӕстӕмӕ зонгӕ цы рӕнхъытимӕ сты, ахӕмтыл дӕр. Уыдис дзы ахӕм фарст. Уӕйыг куы хуыссыдис, Батрадз куы амардта фынӕйы, мӕ дам мӕ цӕмӕ амардтай? Фынӕй адӕймаг дам куыд марыс? Ацы аз фӕрстытӕ уыдысты иу гыццыл зындӕр, уымӕн ӕмӕ уыдысты баст Нарты кадджытимӕ. Мӕ сӕ цӕмӕй дзӕбӕх сӕххӕст кӕна, уымӕн ӕмӕ иу гыццыл лӕмбынӕгдӕр хъуыди сӕм ӕркӕсын ӕмӕ кӕсын фылдӕр. Фидӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕ фӕнд кӕнынц федералон номхыгъдмӕ бахӕссын. Ууыл ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бацархайдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Зӕрдӕ дарынц ӕмӕ иннӕ аз мадӕлон ӕвзаг уарзджыты ерыстӕ ног, бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл кӕй ацӕудзысты, ууыл. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Учитель года России, зӕгъгӕ, конкурсы фыццаг къӕпхӕн цӕуы Цӕгат Ирыстоны, архайынц дзы дыууын дыууӕ адӕймаджы. Муниципалон ерысты уӕлахиздзаутӕ равдыстой сӕ методикон ӕвӕрӕнтӕ. Ныр амыдтой гом урок. Дыккаг къӕпхӕнмӕ ахиздзысты дӕс адӕймаджы, ӕркасты архайджытӕ фӕсурокты равдисдзысты сӕ фӕлтӕрддзинад, сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм регионалон къӕпхӕн райдыдта фыццӕгӕм мартъийы финалмӕ рацӕудзысты фондзӕй. Уӕлахиздзау сбӕрӕг уыдзӕн кадджын уавӕры апрелы. Мадзал цӕуы педагог ӕмӕ зондамонӕджы азы фӕлгӕты. У меня опыт работы небольшой, всего лишь шестой год, и то с большим перерывом. И в этом конкурсе я участвую в первый раз. Я решила попробовать свои силы. Мне очень понравились дети. С ними очень легко работать, с ними очень интересно работать. Я чувствовала абсолютную отдачу этих детей, поэтому я бесконечно довольна тем, как прошел урок. По крайней мере, со стороны детей все было идеально. Уыди нӕм уырыссаг ӕвзаджы урок, уыди нӕм ног ахуыргӕнӕг иннӕ скъолайы, Нона Владимировна йӕ ном у. Нӕ урочы темӕ уыди фӕрсдзырды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы урок. Ме мбӕлтты дӕр афарстон, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Мӕ зӕрдӕмӕ уый фӕцыди, ӕмӕ нын темӕ куы ӕмбарын кодта, уӕд музыкалон инструментты тыххӕй нын радзырдта, фильмы хай дӕр дзы федтам. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц фысджыты бон. Поэзийы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны Бестауты Алана дӕр. Ныридӕгӕн ӕрыгон поэтӕн мыхуыры рацыд дыууӕ ӕмбырдгонды. Фӕлвары йӕхи наукон иртӕстыты дӕр. Курдиатджын поэты тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Хъӕбатыртӕй ӕздӕхдзыстут хъӕмӕ, Ирон тырыса сисдзыстӕм уӕларвмӕ, О Стыр Хуыцау, нӕ фӕндонтӕ дӕумӕ. Зындгонд видеокадртӕм ацы зӕрдӕагайгӕ рӕнхъытӕ нырма хӕрзӕрӕджы ӕрцыдысты фыст. Нӕ хъайтарты тыххӕй ӕмдзӕвгӕ уайтагъд апарахат ис интернеты тыгъдады. Уӕвгӕ, нӕ ӕфсӕддонты лӕгдзинады тыххӕй Бестауты Аланӕйы сисӕй фыст ӕрцыдысты къорд ӕмдзӕвгӕтӕ. Се ппӕт дӕр адӕймаджы зӕрдӕйы ссарынц бынат. Нӕ фӕлӕууы тохы ирон лӕг фӕстӕ. Фыдӕлтӕй лӕгдзинад ӕрхастам. Патриотизм, Фыдыбӕстӕмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Нӕ хъайтар йе сфӕлдыстады кӕддӕриддӕр агайы ацы ӕнӕмӕлгӕ фарстатӕ. Хуымӕтӕг, ӕнцонӕмбаргӕ, сӕйрагдӕр та удмӕ арф чи хъары, ахӕм ӕвзагӕй фыст. Кӕд иугӕр уӕззау дур дӕ сисын фӕразыс, йӕ хӕссын ын базон аккагӕй зӕххыл. Цӕлхдуртӕй-иу ма тӕрс, лӕджыхъӕд ӕвзарынц. Бестауты Аланы райгуырд Беслӕны хъӕуы, схъомыл хуымӕтӕг фӕллойгӕнӕг бинонты. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй скъолайы фӕндзӕм къласы ахуыргӕнгӕйӕ сӕм ӕрбацыд Сидахъаты Клара. Амыдта сын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Алана абон сӕрыстырӕй дзуры, йӕ разамонӕг ын поэзимӕ фӕндаг кӕй байгом кодта, уый. Йӕ уарзон ахуыргӕнӕджы руаджы сфӕлдыстад акодта фыццаг ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ йын куы рбахастон, уӕд ыл тынг бацин кодта, тынг ӕхсызгон ын уыди ӕмӕ загъта: фысс дарддӕр ӕмӕ дӕхи фӕлвар. Уыцы ныстуан Алана абон дӕр сӕрыстырӕй ӕххӕст кӕны. Ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты. Ӕнтыстджынӕй архайы ӕхсӕнадон царды. Ныридӕгӕн чызгӕн мыхуыры рацыд ӕмдзӕвгӕты дыууӕ чиныджы. Кусы ӕртыккагыл дӕр. Цы фӕкуры йӕ сусӕг куывды лӕг? Куы рызгъорынц йӕ хус рустыл цӕссыгтӕ. Ӕз арӕх хъуыды кодтон ууыл, суаид ма мӕ бон дарддӕр афтӕ цӕрын, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ ма фыссон, ома ӕнӕ поэзийӕ. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр мӕ хъуыды рцӕуы ахӕм хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы мӕхи куыд раргом кӕнын, мӕ хъуыдытӕ адӕмӕн куыд равдисын, афтӕ сӕ мӕ бон нӕ уаид зӕгъын нӕуи ныхӕстӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ поэзи кӕмӕндӕр вӕййы хобби, кӕмӕндӕр вӕййы мӕнӕ уарзон хъуыддаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕн та поэзи сси мӕ царды фӕндаг. Ома дарддӕр ӕнӕ фысгӕйӕ, ӕнӕ литературӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕн тынг зын уаид. Хиуыл кусын, мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын Алана нымайы йӕ царды ӕнӕмӕнг нысаныл. Йе сфӕлдыстады руаджы архайы чиныгкӕсӕджы размӕ кӕдфӕнды дӕр ногдзинад рахӕссыныл. Фыццаджыдӕр мӕ хӕс у ӕцӕгӕйдӕр ногӕй исты зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ поэзи, ирон поэзи кӕдӕй нырмӕ ис, уӕдӕй нырмӕ алы фыссӕг дӕр йӕ хъуыды загъта, алы фыссӕгӕн дӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой. Ӕмӕ уыдон фӕлхат куы кӕнӕм абон мах, ӕз, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдзӕни. Мӕ фыццаг хӕс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕуӕгӕй исты зӕгъын. О. Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон ӕрыгон фысджытӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ сӕ аивад парахат кӕнынӕн. Алана ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ӕркастытӕ, форумтӕ ӕмӕ фестивальты. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕн та йын стыр аргъ кӕнынц алыхуызон ӕмвӕзадыл специалисттӕ. Фидӕнмӕ Аланӕмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Сфӕлдыстадон куыстӕй уӕлдай ӕрыгон курдиат йӕхи наукон-иртасӕн куысты дӕр фӕлвары. Калоты Дзерассӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зарӕггӕнджыты къорд Монтанари аивадуарзджыты сбуц кодтой сӕ фыццаг концертӕй. Солисттӕ, аивӕдты колледжы студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ азарыдысты аритӕ, романстӕ, советон эстрадӕйы ӕмӕ дунейы классикон музыкӕйы ирддӕр уацмыстӕ. Курдиатджын зарӕггӕнджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой сӕ репертуары фидӕны ирон ӕвзагыл зарджытӕ кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зарӕггӕнджыты къорд Монтанари сӕ фыццаг концерт байгом кодтой Муслим Магомаевы зындгонд музыкалон уацмысӕй зарӕг «Синяя вечность» ныффыссыны истори та уӕлдай ӕрдынкъарӕнтӕ ӕргом кӕны. Йӕ рӕстӕджы ацы зарӕджы нотӕты аив рӕнхъытӕй зарӕггӕнӕг ныффыста гӕххӕтты скъуыддзагыл. Хӕлардзинады рӕхыстӕй Къаболаты Арсен ӕмӕ Тедеты Арсены сбаста музыкӕ ӕмӕ аивӕдты колледж. Уӕдӕ Эмиль Моргунов та у аивӕдты колледжы рауагъдон. Зарӕггӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ахуырты рӕстӕг концерттӕ дӕттыны фадат уыйбӕрц нӕ уыд. Афтӕмӕй сӕвзӕрд сӕ зарӕггӕнджыты къорд. сӕ аив зӕлдаг хъӕлӕсты фӕрцы зӕлынц дунейы музыкалон классикӕйы ирддӕр ӕвдисӕнтӕ. Кӕд концерт райдыдта сабыр ӕмӕ ранӕй ӕнкъард зарджытӕй, уӕддӕр куыдфӕстӕдӕр афтӕ аивадуарзджытӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнты уацары бахаудысты. Рубинштейны аритӕ, Чайковскийы романстӕ, дарддӕр Рахманинов, Свиридов, Брамс, Грик ӕмӕ Булаховы ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ. Уыимӕ коллектив зӕрдӕ бавӕрдта, фидӕны сӕ репертуар кӕй схъӕздыг кӕндзысты ирон зарджытӕ ӕмӕ рокы музыкалон жанры уацмыстӕй. Будем улучшать уже имеющиеся в нашем репертуаре композиции и стараться добавлять по мере, как сказать, нашего развития именно. Вот, потому что они, разумеется, отличаются и по сложности, и по глубине именно смысловой. Некоторые, до некоторых я, как сказать, до большого количества я, можно сказать, не дорос ни по смыслу, ни в вокальном плане. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ репертуары ахсджиаг бынат ахсы классикӕ. Хохӕгтӕн итайлаг ӕвзагӕй дзырд Монтанарийы тӕлмац афтӕ у. Сӕйраг у адӕмы зӕрдӕтӕм сӕ уацмыстӕй фӕндаг ссарын, уыимӕ раргом кӕнын ивгъуыд ӕнусты зарджыты рӕсугъддзинад. Гӕзаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.